one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:08. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, ini po ang Bareta alas 5. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Naglobo pa sa 2 milyon na pamilya o 7.9 milyon na individual ang apektado kan pagrapado kan bagyong Christine asin Super Typhoon Leon sigon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa datos kan ahensya, maabot na sa 65,261 na pamilya o 250,000 na individual ang mantenido na yaon sa sobra 1,500 na evacuation center. May 434,000 na individual ang nag-evacuar asin para mientras na nakisirong sa saindang kapamilya. Suminakat man sa 7,914 na kaharungan ang napabaretang totally damaged, mantang 84,000 ang partially damaged. Katakod kay ni padagos man ang distribution kan DSWD nin ayuda sa mga apektadong lugar. Sobra sa 635 milyones de pesos ang kantidad nin relief resources na naipaabot katuwang ang LGUs asin NGO sa mga biktima kan kalamidad. Nakatutok man ang DSWD sa sitwasyon kan mga pig-evacuar sa Batanes dahil man sa Super Typhoon Leon. Mientras tanto, siniguro kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ang padagos na tabang sa mga apektado kan bagyong Christine kay bana ang mga kapamilya kan mga nagadan dahil sa kalamidad. Sigun kay DSWD Undersecretary Monina Josefina Romualdez, nakahanda sindang tabangan ang kapamilya kan sobrang gatos na nagadan dahil sa bagyong Christine. Sa paagi ini kan cash aid sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation o kaya AICS na nakabase sa assessment kan mga social worker. Sinabi pa ni Undersecretary Romualdez, posibleng gamiton kan mga benepisyaryo ang DSWD issued guarantee letters sa mga funeral parlors as in memorial service providers na may existidong Memorandum of Agreement o kaya MOA sa nasabing ahensya. Sa datos kan DSWD, maabot na sa sobra 635 milyones pesos ang kantidad nin relief resources na naitao kan DSWD sa mga probinsya na apektado kan kalamidad. Nakatutok man ang DSWD sa sitwasyon kan mga pig-evacuar dahil man kay Super Typhoon Leon. Mientras tanto, mga tugang ipinag-orden na po kan Energy Regulatory Commission ang suspensyon sa pagputol nin kuryente para sa mga may konsumo sa mga lugar na nasa state of calamity dahil sa bagyong Christine. Ini bilang kasimbagan sa orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa direktiba kan Energy Regulatory Commission o kaya ERC
sinuguan gabos na mga power distribution utilities na suspinderon ang disconnection sa mga residential as in non-residential consumers na may bulanan na konsumo na day masobra sa 200 kilowatt hours na mapalyar na makabayad sa sindang electric bill para sa bulan ni Oktubre sagkod Disyembre 2024. Ipinag-orden man ang implementasyon kan flexible payment options para mabawasan ang paksanon kan mga apektadong consumer sa hampang kan sa indang pagbangon sa pag-agi kan kalamidad. Sigun sa ERC, tutugutan ang staggered o padit-diit na pagbayad sa loob nin 6 na bulan. Posible man na magtangro ang power distributors kan alternative payment terms para naman sa mga konsumo nin sobra 200 kWh kada bulan. Mientras sinugo man ang gabos ng mga generators, Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation, National Power Corporation, National Transmission Corporation, National Grid Corporation of the Philippines, Independent Power Producers, Independent Power Administrator as in market operator na mapautubman in payment scheme sa mga apektadong distribution utilities. Inabisuhan po kan Office of Civil Defense o kaya OCD ang publiko, lalo na ang mga taga Luzon na planohon na marahay ang sa indang biyahe ngonya na undas. Ini ang dahil sa piglalaoman na magiging maoran ang November 1 asin 2 dahil sa epekto kan Super Bagyong Leon susugman ini sa pag-asa. Sigon kay NDRRMC spokesperson Director Edgar Posadas, maski pa nakasentro ang pagtutok sa nording parte kan Luzon, posibleng maka-eksperyensya ng epekto kan Super Bagyo ang nagkapirang parte kan nasyon. Kay bahan na digdi ang Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao asin ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mantenido man na nakaitaas ang red alert status sa dakol na rehiyon sa nasyon bilang paghahanda sa epektong dara kan Super Typhoon Leon. Siniguro kan Government Service Insurance System o GSIS na nakahanda ang sa indang ahensya sa pagtaonin tabang para sa indang miyembro na nadistroso kan Bagyong Leon. Sigon sa GSIS, handa sindang buksan ang sa indang emergency loan asin iba pang serbisyo para makapagtaonin tabang sa indang mga miyembro. Paliwanag pa kan ahensya na sa oras na madeterminar ang mga lokasyon asin lugar sa nasyon na nasa irarom kan state of calamity, tulos na maaksyon ang GSIS. Pig-inganyar ninda ang mga kwalipikadong miyembro na gamiton ang GSIS Touch para makapag-avail nin loan dahil mas ligtas ini asin mas makaskas para makaloan sa paagi kan Guaps kiosk na nasa mga ahensya kan gobyerno asin iba pang mga mall. Para man sa dugang na impormasyon, posibleng magbisita sa website kan GSIS na gsis.gov.ph o kaya sa sindang social media page. Mientras tanto, sa iba pang mga baleta, siniguro kan manehamiento kan Armed Forces of the Philippines o kaya AFP ang saindang pagkondukta nin search, rescue asin relief efforts sa mga lugar na dinistroso kan Bagyong Christine asin naapektuhan kan bagyo o kaya Super Typhoon Leon. Ginibo kan AFP ang saindang pahayag kasunod kan patakot kan Super Typhoon Leon sa norting parte kan Luzon, partikular na sa Batanes. Sa sarong pahayag, sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, sa ngunyan, nakadeploy na ang saindang 2,690 na search, rescue and retrieval team. Bit-bit ka nasabing grupo ang maabot sa 4,900 na mga kagamitan. Katakod kini nanindugan ng AFP na desindamapundo sa paghampang sa anuman na kalamidad para isalbar ang mga Pilipino.
Nakaalerto na ang Bureau of Fire Protection o BFP para sa pagsiguro kan kaligtasan ngunya na ondas 2024. Sigun sa BFP, nakataas na ngunyan ang Code Red kung saan nasa 37,000 na firefighters ang naka-standby sa bilog na nasyon. Nakahanda na ang BFP na magkasa nin rekorida o kaya Public Safety Patrol tanganin ng i-monitor ang posibleng fire hazard sa mga pampublikong lugar. May mga nakaset up naman na emergency medical service stations para makaskas na pagsimbag sa anuman na pangaipo sa mga sementeryo. I-deploy man ang mga medical personnel, first aid supplies, ambulansya as in mga fast o kaya first aid service team, motorcycles para alalayan ang mga motorista sa mga major thoroughfares. Kasunod kini sa giraray na ipinaramdam kan BFP sa publiko na maging maingat sa paggamit nin kandila, lighter as in posporo, tangani ini day pagpunan nin sulo. Mientras tanto, sa katakudmaan na Bareta, all set ang Land Transportation Office o LTO para sa matanos, ligtas as in hassle-free na biyahe kan mga motorista ngunya na ondas 2024. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ipinag-orden kay ni ang pag-deploy nin mga supisyenteng mga LTO personnel sa major thoroughfares para mag-alalay sa mga motorista as in mga biyaherong mauli sa mga probinsya. Enot ng sinugo ni Mendoza sa gabos na regional offices na siguruhon ang roadworthiness sa gabos na mga pampasaherong bus, lalo na tadakol an maluwas puon sa dispiras kan ondas kay bahan sa direktiba kay ni ang pagkondukta nin mga random drug testing sa gabos na mga bus driver asin mga konduktor. Sigun kay Assistant Secretary Mendoza, naglalaom ini sa kooperasyon man kan mga kumpanya kan bus para masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero. Pikinggan niya man kan LTO ang publiko na planohonin marhay ang sa indang biyahe, lalo na ang mga makommute pauli asin pabalik hali sa mga probinsya asin mga mapasiring sa lugar na naapektaran kan bagyong Christine asin may patakot kan bagyong Leon. Mientras tanto, mga tugang padagos ang pagruso kan mga pasaherong mahabol sa pag-uli sa mga probinsya ngunya na ondas 2024. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o kaya PTEX, sobra na sa 26,252 ang mga pasahero sagkod kasabagong alas 8 nin aga. Sinabi man ni PTEX Corporate Affairs Officer Colin Calbasa na sagkod sa presente, wala pa man nin mga fully booked na biyahe sa ibong kan Piglalaoman na ruso kan mga pasaherong pauli arog kan mga nakaliis na taon. Sigun kay Calbasa, dakol pa ang mga nagbabiyahing bihikulo na nakaantabay kay bahan ng pasiring sa Bicol. Wala man na iristrong kansiladong biyahe dahil sa raot kan panahon darakan Super Typhoon Leon. Poon kasodma, balik biyahe na ang mga bus pasiring Bicol Region, Visayas asin Mindanao. Para matauhanin patanid ang mga Pinoy sa sangkaterbang scam ngunya na panahon ng ondas, pig-reactivate kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC kay bahan ang Department of Transportation o DOTR ang Scam Watch Pilipinas o kaya Oplan Bantay Lakbay Ondas 2024. Sigun kay CICC Executive Director Undersecretary Alexander Ramos, ini ang sarong information drive na madurar sagkod sa Nobyembre 5 na may katayuhan na siguruhon ang ligtas asin matanos na travel experience kan mga Pinoy asin turistang mga biyahe sa nasyon ngunya na ondas. Sa kagustuhan kan mga Pinoy na makabisita sa sementeryo, may mga pagkakataon na nabibiktima ang mga ininin scammers sa paagi kan hotel and transportation. Pipag-ingat man ni Ramos ang publiko sa open and unsecured Wi-Fi, fake e-wallet apps, fake customer service, fake accommodation scam, too good to be true deals, fake travel agents,
charity cons, counterfeit cash, siring man ang mga hidden CCTV as in fixer kan mga tiket. Pwedeng mag-upod ang publiko sa Interagency Response Center kan CICC sa hotline na 1326 kung saan magpapadagos ang operasyon kini kasabay kan Oplan Bantay Lakbay campaign. Mientras tanto, mapautob ang Bureau of Corrections nin i-undas para sa mga PDL kung saan pwede nindang apudan o kaya maka-video call ang sa indang mga mahal sa buhay na nagbisita sa sementeryo. Paliwanag kan Bucor ang proseso sa i-undas kapareho man sa i-dalaw kung saan makakahuron kan mga PDL ang sa indang mga kapamilya asin ini ang supervised o pigbabantayan kan sa indang mga tauhan. Siguno man kan Bureau of Corrections na bukas ang sa indang opisina para sa mga gustong magdalaw sa PDL. Magkakaigwa man in Holy Mass sa opisina kan Bucor para man sa pagtaunin galang sa mga namaaram sa kinaban. Sa iba pa niya tong bareta, nakabalik na sa Pilipinas ang 84 mga OFWs hali sa Israel, sigun ini sa datos kan Department of Migrant Workers. Kaibahan sinda sa mga obrero na Pilipino na apektado kan kariribokan sa pagultanan kan Israel asin militanteng grupong Hamas. Sigun sa ahensya, maabot sa 972 na OFWs asin 28 dependents ang kabilugan na numero kan mga nakabalik sa nasyon poon kan inilansar ang Voluntary Repatriation Program kan Oktubre 18 kan nakaliis na taon. Sinabat man sinda kan mga kinatawan kan gobyerno asin tulos na inabutanin tabang. Sa sarong pahayag sinabi ni Migrant Secretary Hans Leo Kakdak na padagos ang saindang koordinasyon sa Department of Foreign Affairs para masigurong ligtas ang mga OFWs duman sa Middle East. Sa datos, maabot na sa sobra 2,000 na mga OFWs sa parte kan Northern Israel, mantang inabasuan ang mga masunod na patanid kan embahada kan Pilipinas asin mga otoridad sa Israel. Mientras tanto, sa iba pang bareta, sinugo na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang liderato kan PCSO na ibalik sa charity work ang ahensya, lalo na tadakol ang nangangaipon ng tabang. Ginibo ni PBBM ang pahayag matapos panginutan ng distribusyon kan nasa 90 patient transport vehicle sa 90 mga LGUs kan Cebu, Bohol, Negros Occidental, Pangasinan, Rizal asin Northern Samar. Sinabi kan Presidente, mission kan PCSO na magtabang sa paagi kan charity work. Gusto niya na i-focus ang ahensya sa pagtabang asin bako sa ibang bagay. Sinuguro kan Presidente, nagabos na munisipyo lalo na ang nasa rural areas ang matatawan in patient transport vehicle. Nagpromisa ini nin pigduruang patient transport vehicle. Ngunyan na daw, pig sa celebrar kan PCSO ang saindang ika-90 anibersaryo. Bareta po sa ibang nasyon, naghahalat panin kasimbagan ang US hali sa Israel sa ginibong madugong airstrike sa Northern Gaza na ikinagadan kan 93 na mga Palestino. Sinabi ni State Department spokesperson Matthew Miller na sa indang inapudan ang nagkapira mga opisyal kan Israel alagad man tinidong blanco ang mga ini. Pigko konsiderar ni Miller na sarong makahadit na insidente dahil kadaklan sa mga nagadan iyo ang mga aki. Dahil sa warang paliwanag ang Israel, naglansar sindanin investigasyon manangod sa nasabing insidente. Paglilinaw man kay ni na pigsusuportaran kan US ang legal na pag-atake kan Israel sa mga Hezbollah basta warang madamay na mga sibilyan. Mga tugang iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwas, mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Mga tugang ini po ang barata alas 5. Ang nakaibahan ta si Nems Flora sa Technical Department, sa IT, Facebook asin YouTube si Jerome, sa production si Shara May Leron. Sa pangalan po kan mga nagsurat kan mga barata, News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran asin Angel Mustaza.
Ako pon sa indong tagapagbarata, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pagantabay. Ubo ng anak, nakababahala.